Greetings to the kings and queens of this world. Jamaica Life Abroad TV. And mi seh man like Junglist. Father Flip the editor. Stay good. Yeah man. Seh out a word a prayer, 'cause so wi do it a foreign, yuh know. Yeah man, so deep, man. Big up Jamaica Abroad TV. Blessed are the meek, 'cause they shall inherit the earth. Yeah man, a so wi do it, man. Powerful man, powerful man. Eat out, powerful man. Out a it sound dem powerful man. Let dem hear the words, yuh know. Yeah man, a father this, man. Yeah, 'cause so wi really roll, yuh know. 'Cause every day wi go to a different episode, yuh see it? 'Cause yuh see right about now, Jamaica Life Abroad TV a beg youth dem seh, go learn some trade and go learn some skill, 'cause wherever yuh go in the world, it will help yuh. Yuh see it, Father Junglist? How mi sound, Iron Man? For real. Yeah man, talk loud mek the people dem hear yuh, man. Don't hide from the thing, man. Yeah man, a so wi seh, man. Yeah man. Work straight. Push time. And yuh know seh Jamaica Life Abroad TV nuh deal with no form of hypocrisy. No Easter bun, no stay home and have fun. Yeah. And yuh know seh a Easter Friday, a Good Friday today, nuh true? And down a Jamaica wi seh, yuh hear mi? Wi nah do nothing till after 12. That's why wi so poor. And dem man yah so rich, 'cause dem man yah push time right through the time. Yuh understand? So wi come a foreign now. As Jamaican, wi come learn that trick deh and know seh wi haffi push time. Yuh understand? So big up all a the man dem weh go and push time today. 'Cause yuh know seh a so it go. 'Cause Super Cat seh gone up the river go and push big time. So wi just come for the show, wi a push some time. Yuh understand? Some man like Junglist, stay so good. Good something yuh do, youth. 'Cause some people nuh rate greatness, yuh know, Iron Man. For real. For real. Try fi get rid a the great man dem at all times. Yuh see? He that exalt himself shall be abased. Man deh so, yuh know, two country general deh so, yuh know. Yuh see it? Yeah man. So yuh see all a youth dem, wi a beg unu go learn a skill. And then unu know how fi chill. Oh. Oh. 'Cause yuh know wi nuh too too normal neither, yuh know. Now wi seh push time, yuh know. Now wi seh push time, yuh know. Oh. Jamaica Life Abroad TV love when youth work. A wi seh Jamaica, yuh know. Yeah, man. And a wi seh push time. A wi come a foreign, yuh know, no bwoy can look pon wi certain way, yuh know. Represent. Yeah, wi represent Jamaica straight up to the max. Yeah. Dem laugh after us and seh wi a slave. But wi still know seh wi a nuh slave. Wi just brave. Oh. 'Cause wi a wi trade. And wi nuh fraid. And wi nuh fraid. Show dem everything right round and round, mi general. Yeah. So Jamaican work a foreign, yuh see it? So a two a wi stay, a two a wi a beat up that one yah, yuh know. And no man nuh come pon the side and push no vibes and a seh, bwoy, him want this and him want that. Tell dem wah a gwaan yah, man. Talk to dem. Bare push time. See it deh? Front deh. See the general deh. Father a push time, a bare push time. Yeah, man. Trust mi, as I seh now, by sweat of your brow man shall eat bread, yuh know. Yeah, man. So mi nah sit down inna no settee and watch TV, yuh know. Yeah, push time, wi seh. And if yuh right a offend yuh, cut it off. Yeah, man, see it deh, man, wi seh push time, man. Father Stone, big up Father Stone. Straight. Big up Junglist. Straight. Yeah, man, that's how wi things stay, man. Wi nuh normal, yuh know. So when yuh see wi come sit down and cool out, no bwoy a ramp wid wi, yuh know, 'cause wi thing nuh normal, yuh know. Yuh see it? Big up mi boss Byron down a Jamaica, yuh teach mi dem thing yah. And mi a try tell some man seh, dawg, go learn a skill. And watch wi. Next week a different thing wi deh pon. 'Cause wi a put down dem show and take up a different one. Yuh see it? So follow Jamaica Life TV, Jamaicans Abroad TV, and yuh see how wi pray. Never cry cree. Yeah, man. Wi learn dem thing yah from yard, man. 'Cause some wi a come from, yuh know. And pick and fork, yuh know. Yuh see it? Shovel and pick and fork, yeah, man. That's how wi a forward from. But which part wi deh now? Nuh Birmingham? Push time. All the way from we down a Clarendon. A push nothing but time. A push time. Oh. Yeah, man. Time nuh push we. 'Cause we nuh have time fi no crime, yuh know. Oh. See my AK-47 how it bad? Wicked AK-47 this. Yuh see that AK yah? It's a wicked AK. And mi turn it inna Desert Eagle sometime. Sometime mi turn it inna 9 millimeter, 'cause mi a shoot up black. A X, look, a pure black we shoot up. Show dem how we shoot up black, Aya man. A X amount a petrol dem blacks a get. And yuh see, no police nah come look fi we. 'Cause yuh have a black we a shoot up. Look pon a AK-47 yah. It's a Mossberg too, yuh know. It's a Magnum too, yuh know. Yeah, man. It's a ratchet too, yuh know. It's a 28 machete too, yuh know. But hear wah, yuh see it likkle and stay bad like yours. A di baddest AK this inna di world. Not even Russian can make one like that. A Stanley alone make it. Uncle Stanley alone yuh can get dem AK yah from. See dem AK yah, a Stanley AK-47 this. And mi a work it down till it turn a 22. Abroad TV, yuh know. Big up Jamaica Life Abroad TV. Yeah, man, real Big up every Jamaican a foreign. Yeah, man. So we do it. Yeah, man. Yuh know wah we a do, yuh know? We a make a retaining wall, yuh see it? Straight. We learn dem thing from yard, yuh know? So when we come abroad, abroad becomes easy to us, yuh see it? Yeah, man, big up Jamaica Life Abroad TV. Man like Jungle go and hold tight. 'Cause yuh know di real thing. 'Cause yuh know we nuh too waste time, yuh know. Yeah. So right now, a retaining wall we a make, which a wall, yuh know. Dem block yah lie down, yuh know. A different style, yuh know. So, it's when yuh have yuh skill, everything fulfill. Yuh see it? So last week, yuh see we a run some block pon di building. Today a one different flex. Yeah, man. So big up all di youths dem. We seh dem a push time. Yuh understand? That's some positive time, yuh see? So we do it. Yeah.